Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten sayan ngawinang krama osah. Punika mawinan samian angga kaaptiang sida masikian tur nganutin samian pawarah miwah protap medis saking pamarentah. Mapaiketan ring pandemi COVID-19, Kejaksaan Negeri Badung nguduhang majeng samian pamikarya, krama, miwah stakeholder, mangda telep ngamargiang pawarah sane kamedalang olih pamarentah. Mangkalaning Kejaksaan Negeri Badung, Hari Wibowo maosang, dane sampun nguduhang majeng samian pamikarya miwah krama mangda setata telep antuk ngamargiang pawarah saking pamarentah, sajeroning nambakin panglimbak COVID-19, minakadi antuk setata ngawigunayang masker, napi malih ring wewidangan Kejaksaan Negeri Badung, pinaka zona wajib masker antuk nambakin panglalah COVID-19. Nganinin indik sidang taler sampun kamargiang online pinaka utsaha ngirangin krama sane mapupul. Jadi khusus untuk mencegah penyebaran COVID ini, dari Kejaksaan Negeri Badung mencanangkan bahwa Kejaksaan Negeri Badung sebagai zona wajib masker. Seluruh masyarakat, pegawai yang masuk melakukan aktivitas di Kejaksaan Negeri Badung itu wajib menggunakan masker. Kami terus-terusan melakukan pencegahan dengan memeriksa kesehatan para pegawai, suhu tubuh, dan tentunya protokol-protokol yang sangat ketat di Kejaksaan Negeri Badung ini. Yening sampun telep ngamargiang prosedur sane sampun kawedar, janten pandemi COVID-19 puniki sida gelis katambakin. Putu Ratna, Bali TV, nguningayang.